Po-moyemu, frontovik. Vot. Ana bizim natsionalnıy geroy deycekmendir da, şunıñ içün onıñ soqağınıñ adını qoyıp, biz veteranı em, birinci anav Moskvağa Sovet ükümetiniñ merkez şeerine barğanda, ana o malde köp kişini etmegen, bir 20 kişi bolğan olar. O malde bu adam da, o malde o nede bar eken, delegatsiyada. Ana şondan başlanıp, yavaş-yavaş biz Qırımğa qaytıp keldik. Men bu yerde yaşamayım, şunıñ içün bilmeymen. Eta ulitsa v çeсть kogo nazvana? Bekira Umerova. A kto on byl takoy? Onı doğrusını aytsam. Nu, esli ya ne oşibayus, eta ulitsa nazvana v çeсть Bekira Umerova, kotorıy v svoye vremya, kogda krımsko-tatarskoye dvijeniye bylo v 87 godu v Krımski, on golodoval v svyazi s tem, çtoby naş narod vernulsya v Krım. Bekir Umerov stoyal u istokov natsionalnogo dvijeniya. On rodilsâ v tısyaça devetsotом godu, a umer v tısyaça devetsot vosemdesят tretьем.